Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat bersama Donatur Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang Pak. Selamat siang Mas Yadi. Iya. Tumben nih, pantesan tadi pagi ada kupu-kupu terbang di ruang tamu saya. Oh begitu. Iya, jeburan jenengan yang datang Iya. berkunjung, alhamdulillah. Iya ini Pak. Sengaja saya datang ke sini Pak. Sehat Pak Yanto? Alhamdulillah sehat sekali, sehat banget. Kabar keluarga gimana Pak? Kabar keluarga alhamdulillah juga sehat. Alhamdulillah ya. Ngomong-ngomong nih, jenengan itu sekedar lewat mau silaturahmi atau ada kepentingan lain itu bentuknya saya jadi gimana gitu loh. Ya selain silaturahmi ada sedikit kepentingan Pak. Kepentingan lain yaitu menanyakan nih mengenai penyakit yang kemarin Bapak alami. Apakah nggak keberatan Pak? Oh tidak, iya boleh. Apa yang mau saudara tanyakan sama saya Mas Yadi? Baik Pak, makasih sebelumnya ya Pak ya. Gini, sebenarnya penyakit apa sih yang diderita Bapak kemarin? Kalau ngomong-ngomong masalah penyakit, kata dokter nih, bukan kata orang, itu penyakit saya itu TBC Mas. Malah kadang-kadang kalau batuk sampai keluar darah Mas. Keluar darah. Oh begitu ya. Itu badan sampai nggak enak Mas. Susah tidur juga itu. Nah, malah kadang-kadang nih, kalau pas lagi ada kumpulan RT atau apa itu, saya sampai jadi nggak pede Mas. Apalagi kalau pas lagi makan bareng sama itu kan kadang-kadang kita batuk jadi mengganggu selera mereka Mas. Itu kadang-kadang. Setelah mengkonsumsi obat herbal Detopar PPK, apakah ada perubahan Pak? Wah, alhamdulillah Mas. Setelah 2 hari, setelah 2 hari mengkonsumsi Detopar PPK, alhamdulillah batuk saya reda, sembuh lah ya. Makan juga enak. Yang jelas batuk, berdahak, sesak napas hilang Mas. Alhamdulillah. Jadi di dada juga. Oh, tidak ada lagi nih. Tuh, panjang namanya sekarang. Tuh, luar biasa Mas. Ya, mudah-mudahan setelah mengkonsumsi Detopar PPK itu dalam waktu dekat penyakitnya bisa sembuh total Mas. Amin. Amin. Iya, kalau obat herbal Detopar PPK itu memang sebagai jalan perantara kesembuhan penyakit Bapak. Ya betul. Sampai berapa minggu dan berapa paket obat yang dikonsumsi sampai sembuh? Wah, nggak sampai minggu-mingguan itu Mas. Alhamdulillah setelah mengkonsumsi Detopar PPK 1 paket, masing-masing 1 botol, itu dalam waktu 8 harian, alhamdulillah sembuh Mas. Dalam waktu 8 hari? Iya, alhamdulillah sembuh dalam 8 hari. Ya, akhirnya kita bisa bertemu kembali dalam keadaan yang sehat ini Mas. Alhamdulillah ya Pak ya. Begini Pak, menurut Bapak bagaimana khasiat daripada obat herbal Detopar dan PPK dari Donatur tersebut? Ya kalau ditanya seperti itu, yang jelas hasilnya aja Mas. Hasilnya kita kan sehat. Alhamdulillah Detopar PPK itu manjur Mas. Baik Pak, terakhir Pak, jika ada tetangga atau saudara yang mengalami sakit yang seperti Bapak cerita, mungkin ada pesan dari Bapak Yanto. Ya buat tetangga yang mungkin sedang mengalami penyakit yang pernah saya derita seperti TBC, paru-paru basah maupun kering, sesak napas, bronkitis, susah tidur ya. Coba diobati dengan produk herbal dari Donatur Indonesia, Detopar PPK. Insya Allah. Baik Pak, cukup dari saya. Sekaligus saya mau mohon pamit nih. Terima kasih atas waktu dan kesediaannya yang telah menyampaikan pengalaman tentang penyakit Bapak. Sekali lagi terima kasih Pak Yanto. Sama-sama Mas Jadi ya jangan lupa nanti kalau pas lagi kebetulan senggang atau lewat sini mampir. Baik Pak. Pintu baik. saya terbuka. Terima kasih. Insya Allah Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Detopar PPK memang manjur.
silakan hubungi nomor kami di 081 329 878 999 atau bisa juga melalui WhatsApp di nomor yang sama yaitu 081 329 878 999.